В этом месте жители села Ахтачи-Кыят многие годы мечтали построить мечеть. Усилиями неравнодушных мусульман эта мечта сбылась. Теперь в Ахтачи-Кыят есть не только ифтархане, но и большая красивая мечеть. Mana bu toprağı aldıq, bir 20, 22 yıl ögüne. Nu, başladıq qurmaya, uje 24 ya 30 sotıq azbar çoqlaştırıp, mana camimizni qurdıq. Bir yıldan beri anda namaz keçiririk. Bir yıldan beri onıñ içine keçirik. Başta mana bunda qılardıq namazlarımıznı. Bayram namazında, cuma namazları mında keçirik, пока stroykamız kiterdi. Soñ stroyka bitirgen soñ, uje anda içine kirdik. Bu iftarhane bu bir 10, 10, 12 yıl ögüne. Başta mana bu bir odayı qurdıq. Soñ mana bu odayı qurdıq. Soñ ögüni mana böyle etip sarıp alıp qurdıq balaban cuma namazını keçirmeye. Soñ niyet, niyet oldı, vesiqalarnı doğrulağan soñ cami başladıq qurmaya. Alla Teala yardımcı oldı mana, 5,5, 6 yılda mana cami qurıp çıqtıq. Новая мечеть, построенная общими усилиями жителей Ахтачи-Кыят, стала настоящим символом единства и веры. Много лет ушло на ее строительство, но каждый день Рамадана, проведенный здесь, доказывает, что труды были не напрасны. Каждый ифтар в этом особенном месте – праздник для всей общины. В этих уютных стенах местные жители в течение всего месяца проводят коллективные ифтары для жителей не только Ахтачи-Кыят, но и соседних сел. С каждым годом посещающих мечеть и постящихся становится все больше и больше. Yıl endi ket-kete adamlar qoşula, yaşlar qoşula, namazlarğa da qoşulıp başladılar. Onı da endi baqamız, mına biz yıl bizim yerimiz azlıq ete. Yıldan qısmet olsa, da bir odanı, şimdi kuhnya olğan odanı netecemiz iftarhane. Alla olarğa episine sağlıq, selâmetlik bersin, çoq-çoq iftarlar keçirmek nasip etsin. Emiyeti, ana bizim birligimiz, pek yahşı duyamız, quvanamız, er kün kelemiz, er kün iftarda mına yaş-yaş balalarnı körgende kelip, anda bizlernen beraber namaz etken körseñ, yüregiñ öse da. Скоро за этими длинными столами соберутся постящиеся. Территория мечети Ахтачи-Кыят уже наполнилась ароматами традиционных и вкусных блюд. Bugün pişiremiz birinci şorba, şurpa olacaq, ekincisi plov olacaq. Oş olacaq, özbekçe. Yasiran ağa, bugün qaç musafir içün yemek azırlana? 250, 300 adamğa aş pişirile. Но Рамазан в Ахтачи-Кыят – это не только вкусная еда. Здесь, в новой мечети, дети приобщаются к вере. Их маленькие ручки складываются в молитве, а чистые и звонкие голоса произносят суры из Корана. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. Здесь нет чужих, здесь все чувствуют себя частью одной большой семьи. В течение месяца Рамадан путь в мечеть Ахтачи-Кыят для многих уже стал привычным ритуалом, наполненным предвкушением встреч с друзьями и соседями, ощущением духовного единства. Bizim köyümizde er vaqıt pek güzel keçeler iftarlar. Etecek adamlar pek çoq. Er vaqıt qoşular, er, er, er vaqıt yaraştırıp yapalar er şeyni. Bizler pek memnunmız. Bütün köyümiz, köyümiz qoşulğan içün. Maşallah, episi toplaşıp, yardımlaşıp, güzel güzel iftarlarımız berek. Bizim köyümiz pek güzel. Kelgen hoş sefa kelsin. Çoq sağ oluñız. Orazalarımızı tuttıq, namazlarımızı qıldıq. Yapqan ibadetleri bütün musulman ümmetime de Alla qabul mağfiret etsin. Alla yardımcı olsun, ya Rabbim Allahım. Я очень благодарна, что у нас такие обычаи, что мы собираемся, делаем намазы, держим ураза. Şükür Allahqa, уже почти месяц прошел. Kelecek bayramımız mubarek olsun. Şükür Allahqa, дожили. И чтобы на следующий год мы могли вот так встретиться все вместе.